ACS lapen ASA Rupok, pini bangso pherangke ASA President Secretary, pini bangso amei pherangke angno kedo rat tam kedo lahelo, kedamtang chiklojon pho throk angbong nelitum KSA rovek, iklaivek kedonai pu camp kedam pini arni KSA Rupok akorte atum sitame alangli khei aphan kemathapon, longri longpat aphan kemathapon, lapen kevangjilang Karbi kesung keboi kepajokji khei amor adu mathaponsi alanglitum puthot ning chirui pen alangli puthot kengkam nangchirui thu iklaivek pini Karbi Anglong Asar Amei lapen ke Lammet Amei lapen ke CS, KSA Barim Meiphu lapen ke KSA Rupok Meiphu atum do-an pen isi iklai dopo pu pini alanglitum pen chingvai chingsaisi chedon sar si pini kadokave Karbi arat atum aphan tame angto media hoi patang pherangke athengno KSA atum pen ke iklaivetlo pu alamthe si nanglitum aphan pachinilo, kadokave Karbi arat aphan lapen thu laso keklem kedam angbong tame tok bangphu bangphi, kethe kere bangphu bangphi, lapen bidi kangtang, sori kangtang, bangphu bangphi atum nangcherap nangchetodun, lapen KSA atum klem barim abangphu bangphi atum sok kami pen cherap cheto pen khei aphan kemathapon, longri longpat aphan kemathapon, ilam iti kemathapon pen ajok pini arnam ahirjume, pini arni kimi pu hoponsi pini pen ke KSA roveklo. Lapen non kevangji November tarik 24 arni si pini la kachingrum KSA Meiphu lapen chunbang aphan laso arni si pangdakpo, election system pensi conduct-po, lasi pini laso aputhak chedon sarsi kadokave Karbi arat sita aning arong ponpo lapen ke kadokave aso angbong mo kevangjilang tarik 24 November chiklo sitame kadokave arat sitame Karbi Anglong arat sitame hoslo arni sitame jakong horang bidi sori lapen ke muluk sita nangchetodunpo, ardi nangpedunpo lapen ke KSA atum sitame angso jakong thepo, the aphan chesongpon ya atovar alanglitum mesen pen jakong theponpo pusi nelitum pini so pherangke amei pen chiningri ponlo lapen ke laso amei pensi nelitum tame la KSA sitame rovek iklaivetlo pu nangtum pherangke angno pen kachingthur atovar kedun thekji aphan ilitum chongmai pi along ta kachingvai dolo. KCS atum ke jutang anachi klempo. Lammet Amei, Karbi Lammet Amei atum ke lammet kene ahin nat klempo. KSA atum abang ke guru charli, hamphang asong kedo-an akesung keboi alam laso klemponpo. Non abang ke KSA Roni Rothon laso kachethak kedokok ajoine laso non aphong abang rong asar atum penang an keklem kedam alanglitum kapachingriji aphan penang an keklem kedam pen pini si akeme angthek keklang abang lalo. Rupho a-KSA atum sitame isivet dopo. Lasi kadokave atum ta pini ning aronglo. Alanglitum aphan ako puthot ako pithulo pini Phaikuni achiklo 24 aphan an abang ke alanglitum si pini meiphu arpu, mane presidium. So arpu abang alanglitum si doipo. Lapen convenor arpu abang ke alanglitum a-secretary abang ko si doipo. Abang Phaikuni achiklo abang ke alanglitum aphan election pensi secretary president ingvai pon-ikpo. Lapen ke bangpho president abang ke ladak abang candidate man-ikpo. Lapen bangpho a-secretary abang ke secretary a-candidate si man-ikpo. Voters pu kangvai abang lason lo, Karbi Lammet Amei pen bangphokep, KCS pen bangphokep, Karbi Rong Asar Amei pen bangphokep, lapen alanglitum Rupho KSA atum bangkep-kep. Lasonsi bang 200 a-voters ladak ilitum appensi a-secretary president ingvai pon-ikpo. Lapen ke alanglitum anta puthot ilitum arpu kemesen kipidun longji aphan, alanglitum aro atum jongsi president haidundedet ba secretary haidundedet pulo tangte, alanglitum aro aphan abangke assistant secretary lapen abangke dunmephu vice president apusi keponpo pusi pini a-resolution along ilitum cheparai lo. So, asai kepachunji aphan ilitum non make la-an paklang pelang seta election officer seta neli patipon. Lasi Karbi Anglong arat atum kar-i, KSA chingrum nangji pu penang an monit atum kaningje aning kehang. Pini pen nangke KSA rupho atum seta neli aning samjin, rupho chekroi sar, kadokave alam Karbi pen alanglitum keme kamatha, kelele do pusitame, kepleng pleng do pusitame, kadokave chi-osi, iruvet kedoji aphan alanglitum lamchak si pilo. Lasi ingkoi ra phli arni abangke voters ta pathik, ide halaso arni pen nang secretary president, lapen ke interim laso committee pen ke chiklo jon throk angbong alanglitum aro havar lason seng pensi hala chiklo jon throk plenglo pulo tangte full fledged laso election conference dopo, hadak abangsi secretary president full fledged alanglitum pathikpon. Pulo tangte ning arong paro, Karbi Lammet Lammet atum nang sitame, KSA atum kevang bilang arni, la-an sose keklem kemesenji aphan, Karbi hamphang kesung keboi, la-an sose keklem kemesenji aphan, Lammet Lammet ahin pen sitame hirjume pajirlo lapen ning arong pen chorolo. Jutang asong slogan abangke jutang henlo khei raje, pen kachingrum henlo khei ale. So, athepi pensi nelitum la KSA kachingrum nangji along, rong asar amei atum pen kebor-i along, PCS pen cherapdunlo. Lasi pini abangke batai batai chingvai pen pini abangke ning arong angdeng nangle abangke pini abangke. Lalu chidom sar pensi KSA isivet rupo rupo abang cherai ponlo, rong papilo. Lasi kachingrum henlo khei ale pu abangke lahenlo itum akhei along kesung hektik alongsi do. Lasi laso kesung pute itum khang nang hemprek lake longlelang non ta, la hemprek kepaloi pen chenglok. Itum a-border abang nangke arlo pen kosong cherai koi pen chenglok. Lapen itum alongle arlo, drugs nangke bang dopik, tangka nang dopik, lahai pen an kachepei-okji pen chenglok. Lapen non itum Karbi arisomar korjang so atum, nang student atum, 8, 9, 10 charli atum, la drugs raki kecho pen amat kaheno dopiklo, lahai osomar aphansi heno lam ti itum akhei a-future aphansi lake dakpo. Lasi lahai akesung dopik, lahai pen itum aphan pute, lasi KSA jongsi chingrumlo pute lake chepei-ok pon unpo pu ning kethe do, lasi pini chingrumlo, selet pen itum klemlo pute, itum la kesung an, khei kesung an pen chepei-ok unpo pu ning kethelo, lasi laso KSA atum keklem along le itum jutang asong pen ta kaiketa cherapdunpo. Hemprek kachesong pen chenglok along te tame, PCS pen tame, jutang asong pen cherapdunpo. Lasi pini so kachingvai kechun paklem itum ahin ta, lalu tame la KSA non Charikong Rokho atum ta, President Secretary pen chenglok, alangtum chingrumdun keklem jirpo jirpi atum ta chorolo. Lapen ex KSA President kemantang, General Secretary kemantang, alangtum kadokave abidi sore pen, pini kachingvai pon pen, lai chemon ponlo, si alangtum ta chorolo, si PCS pen non matlang si. Nelitum